Hnub no peb tuaj mus tos poj niam los ces poj niam mus qhia ntawv tos los ces peb los los ntsuag ntawm kev. Nrog ntsuag xyoob qeeg na, qab tshaj plaws, nrog ntsuag xyoob pob yiag na, cov no na noj tsis iab li na. Ntawm koj ne, no kuv tus tub yuav los ntsuag na. Ntawd na me ne, koj ntsia ntawd na, tod na, tod na, ntawm koj na, ntawm koj no na, no na, ntawd na koj tsis pom hauv no. Tus tub tab tom tham lus keej keej. Tus no yog poj niam na, poj niam tab tom los ntsuag thiab. Me tub maj mam los chob chob na. Maj mam, maj mam, maj mam. Maj mam. Keej los ntsuag tshaj. Koj los laib ntsuag os? Puas qhav os? Nab los ciaj pem no. Chob chob na, maj mam na. Ntsuag puas ntau ne? Ntsuag ntau heev puas yog? Nab los tso pem. Ntsuag qab ho. Ntsuag xyoob dab tsi ne? Ntsuag xyoob qeeg los. Ntau tshaj plaws ib thaj tsam no mas. Ntsuag li ntsuag xwb tab. Ntxhov zog mus nyuab nyuab lawm.